Vot nii, see oli nüüd selline sissejuhatus siis natukene kihnu keeles, et meie siis siin saare peale vileleme kihnu murrakut. Ja neid, ma arvan, räägib üks 150 inimest võib-olla siin seda puhast kihnu keelt, et mina olen siis mitmendab. Ja kui me siin sõidame, siis näete, majadel on kodude juures sellised suured pesakastid kandilised. Need ei ole kuldnokad, nagu lapsed siin pakuvad. Need on siis jääkoste jaoks on pandud pesakastid. Selle ja sügisel lõpetati pinnatamistöö ära. Ja mis meil veel saare peal nuusab, mõne koha peal on tänava valgustus. Mõne pimedama koha peal. Jaa, et tänava valgustus. Pinnad panna. Nööpe ei pane keegi. Ja siis me tuleme välja ja siin ma kiriku ees. Siis saab rõua koju minna, et ma ei tahtu kinni öelda. Tsaari Venemaa kõrgemas meremeeste kooli läksid siis eksamid tegema, et paberid siis kapteni paberitama, ehk siis naised tulevad kokku, hakatakse seda käsi tööd tegema, mida, et veimesed on need veimepakid, mida pruud jagab oma pulmas, väga oluline osa, kõige suurem pakk läheb ämmale ja järgmine on siis raudkäsi. Raudkäsi on see abielu paad, mis pruudki valvad, pruudki ära vahas, see on siis mees ja meie. Ja siis see keerutas, paistab need pitsid paistavad siis öeldakse. Ja siin on muidugi mul vasaku pool tasku, mul on vasaku käel, mul on meeldub siin tasku ja telefoni peal. Ja on siis veel tasku ka, et see avalus alati siin pool. Ja siin on. Pöö on vist pidi olema midagi, et saab nagu reguleerida, kui inimene läheb peenemaks. Pööga saab, jah. Minul pööd ei ole. Minul on tegelikult see värge. Värgliga siis siit on natuke niimoodi peale tõmmatud, sätitud see avajad vahepeal lahti. Ja mõni kõrt ei istu nii hästi, kuidas need voldid ja kurud on tehtud. Tegelikult seda ise ma ei meil ka nii hästi jooksta teha, et seda mul siis ikkagi ema aitab vastu. Nüüd praegu. No tunnistan lõusult üles, et ma siis ka kõike ei oska, aga mul on kolm tütart, nii et minu, kui ma olen käsitööliste perekonnast, et ma tegelikult... Ah, seal on kiinu ilma kaar, et lääs on lõuna ja... Jah, kodul kasvatas. Vastatikune, jah. Mina nagu, okei, mees on olemas kõik sellega, vaikus seal pead ka ennast nagu tagasi ikkagi hoidma, kui ükskord mees endal on enne. Parem hoia tagasi, hoiad mõne kodutüli ära. Aga vanematega ükskõik, mis nad sulle ütlevad, nad targutavad, neil on pahatuju, nad elavad sinu peale ennast. Sa pole midagi valesti teinud, aga nad sinu kallal ikka võtavad igast otsast. Ise, kui sa oled hästi kõik või halvasti, aga hoia ennast tagasi, et vanematega tuleb hästi läbi saada. See hooli pehkis kogu aeg siin olema, et suvel alati abi see olema, see aitab iga asja. Kus on teedele? Videot on! Ma juurde, et see läheb soovi. Võta seina läheb. Ja sel vastu seina ei ole seal midagi. See on ilus ordelene, tõesti mine välja. Marge ja peatisega peale. Jäädki see retloon. Ma julge pärit minna. Me pussi ei, kui seal kaski autot peale jõuda, siis siin peale. Ei, järg oodake. Omasid ei jäätki, kui omad tahavad. Mina tahan. Ma tulen. Võib nüüd tulla või? Või.
Petsamaa on nyt eraldi. Oota, me oleme siin, aga teda vist ei ole 9:10. We are going nearby. Ja siis sõitsite. Ja, oled meeldis. Näed, teil juba järgmine meeskond ootab. Naiskond. Tere. Kes see? Minul? Ma ei oska laulda. Aga ma olen juba mõelnud, et seda kui ma pilli ei oska mängida, ma pole ise proovinud, et võibolla see akordion nii mängu. Laulmine on täiesti õpitav. On, on. Natukene lauluõli ja läheb küll. Tuleb lõpuks mul ka see lauluõli.